Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Hasbiyallahu li dini, hasbiyallahu liman ahammani, hasbiyallahu liman hasadani, hasbiyallahu liman bawa alayya, hasbiyallahu liman kadani bisu'in, hasbiyallahu indal maut, hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallahu indal mizan, hasbiyallahu indas sirat, hasbiyallahu allazi la ilaha illa huwa tawakkaltu wa ilaihi unib. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bi halalin haramin wa siwa bismika Allahumma ya da'im ya hayy ya fard ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tamil lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah. Faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu su'ayullah. Bismillah masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inni nas'aluka bi barakati syarifah an tuhimmal dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita. Mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di awal masyarakat insyaAllah. Untuk lagi barakah kita mulakan surah Al-Fatihah. InsyaAllah sebelum kita mulakan, kita share dulu dengan sahabat-sahabat. InsyaAllah memang kita share sahabat grup untuk surau KKR, Kementerian Kerja Raya di Kuala Lumpur. Kita tujukan online untuk sepatutnya kuliah Zuhur, tapi kita tukar, kita bagi online untuk maghrib insyaAllah. Mohon share ke KKR insyaAllah. Dapat insyaAllah. Okey, insyaAllah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tajuk yang ke-28 insyaAllah. Sama-sama tengok tajuk yang ke-28 muka surat 325. Mohon. 325 tajuk dia, siapa yang berfoya-foya pasti akan merana. Sunatullah yang ke-28.
Siapa yang berpoya-poya pasti akan merana. InsyaAllah sama-sama kita baca. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Kita masih berada dalam perbahasan tentang harta sunatullah, ya. Perbahasan tentang harta sunatullah lain dalam masalah harta adalah siapa yang berpoya-poya pasti akan merana. Sunatullah ini telah terjadi pada masa silam dan akan tetap terjadi sampai bila pun. Kisah-kisah yang kita saksikan di tengah masyarakat membuktikan kebenaran sunatullah. Contoh dah ada zaman dulu, zaman silam dan zaman sekarang pun terus berlaku. Bila harta yang dicari ataupun suka yang berpoya-poya dengan dunia, akhirnya hujung hidupnya akan menjadi musnah ataupun merana akhirnya. Kita tengok. Ceritanya adalah satu ketika Raja Mesir, ya. Dalam Quran disebutkan kisah dalam Quran tentang tuntunan mengelola dan menggunakan harta. Dalam kisah tersebut dijelaskan tentang larangan berfoya-foya kerana sifat tersebut dapat menyebabkan kemelaratan dan kebinasaan. Kisah tersebut terjadi pada masa Nabi Yusuf alaihissalam di negeri Mesir. Ceritanya adalah suatu ketika Raja Mesir bermimpi melihat 7 ekor lembu betina yang gemuk-gemuk dimakan oleh 7 ekor lembu betina yang kurus-kurus. Dan 7 bulir gandum yang hijau dan 7 bulir lainnya kering. Dalam Al-Quran disebutkan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Waqalal malikul inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrim wa ukhara bisatin ya ayyuhal mala'ul aftuni fi ru'ya in kuntum lil ru'ya ta'burun. Sadaqallahul azim. Surah Yusuf ayat nombor 43. Artinya, raja berkata kepada orang-orang terkemuka dari kaumnya, sesungguhnya aku bermimpi melihat 7 ekor lembu betina yang gemuk-gemuk dimakan oleh 7 ekor lembu betina yang kurus-kurus dan 7 bulir gandum yang hijau dan 7 bulir lainnya kering. Hai orang-orang yang terkemuka, terangkanlah kepadaku tentang takbir mimpiku itu jika kamu dapat menakbir mimpi tersebut. Surah Yusuf ayat 43. Raja menjadi gelisah tentang apa yang dilihatnya dalam mimpi tersebut. Ia khawatir jika perkara buruk akan menimpa negerinya. Maka ia berharap agar mimpi tersebut ditafsirkan oleh orang-orang yang arif dan bijaksana, agar perkara yang tidak diinginkan dapat dihindari. Cerita Raja Mesir. Singkatan cerita tersebut, tidak ada seorang pun yang mampu mentafsirkan mimpi tersebut kecuali Nabi Yusuf alaihissalam. Dalam Al-Quran diceritakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yusufu ayyuhal siddiq aftina fi sab'i baqaratin simani ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhara yabisatin la'alli arji'u ilan nas la'allahum ya'lamun. Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama khasadtum fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma taqulun
summa ya'ti min ba'di zalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtu lahunna illa qalilan mimma tuhsinun summa ya'ti min ba'di zalika amun fihi yughasul nasu wa fihi ya'sirun. Sadaqallahul azim. Surah Yusuf ayat 46 hingga 49. Artinya, setelah pelayan itu berjumpa dengan Yusuf, dia berseru, Yusuf, hai orang yang amat dipercayai, terangkanlah kepada kami tentang 7 ekor lembu betina yang gemuk-gemuk yang dimakan oleh 7 ekor lembu betina yang kurus dan 7 bulir gandum yang hijau dan 7 lainnya yang kering, agar aku kembali kepada orang-orang itu agar mereka mengetahuinya. Yusuf berkata, supaya kamu bertanam 7 tahun lamanya sebagaimana biasa, maka apa yang kamu tuai hendaklah kamu biarkan di bulirnya, kecuali sedikit untuk kamu makan. Kemudian sesudah itu akan datang 7 tahun yang amat sulit, yang menghabiskan apa yang kamu simpan untuk menghadapinya, iaitu tahun yang susah, kecuali sedikit dari bibit gandum yang kamu simpan. Kemudian setelah itu akan datang tahun ada padanya manusia diberi hujan dengan cukup, dan di masa itu mereka memeras anggur. Surah Yusuf ayat 49. Nabi Yusuf tafsirkan mimpi raja tersebut. Yang ingin kata kita pelik dari kisah ini ialah yang berkaitan dengan tema kita adalah bahawa Mesir saat itu selamat dari kesengsaraan dan kebinasaan, kerana tidak mahu berfoya-foya ketika berada pada 7 tahun yang menghasilkan seperti yang ditafsirkan oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Seandainya mereka berfoya-foya ketika itu, tentu mereka merana dan mati kelaparan pada 7 tahun berikutnya. InsyaAllah nanti kita akan membahaskan lebih lanjut tentang makna berfoya-foya yang dapat menyebabkan kita merana. Pengertian sunnatullah ini, dalam pengertian sunnatullah ini akan dibahaskan makna berfoya-foya dan mengapa sifat tersebut dapat membuat kita menjadi merana. Kata berfoya-foya dapat kita fahami dari Al-Quran lewat kata israf atau kata tabzir. Maknanya menggunakan atau mengeluarkan harta secara keliru, iaitu berlebih-lebihan sehingga tindakan tersebut tidak bermanfaat pada waktu itu dan memudaratkan, yakni merugikan di masa yang akan datang. Ini makna bab berfoya-foya ataupun dalam perkataan Arabnya dipanggil israf ataupun tabzir. Maknanya menggunakan atau mengeluarkan harta secara keliru, maksudnya secara membazir. Memang tak sepatutnya digunakan. Dia menjadi berlebih-lebihan. Ya, mengeluarkan harta untuk makan secara berlebihan, melambat-lambat sampai membazir. Kita sekarang dah lalui banyak amat sekali. Ya, banyak sekali kita lalui. Contohnya bulan Ramadan. Cuba renung bulan-bulan Ramadan tahun-tahun yang lepas. Kadang-kadang kita tak perasan membuang makanan berlambak-lambak sampai dikira orang bertan-tan makanan waktu Ramadan. Sepatutnya Ramadan itulah waktu kita menjimatkan makanan, menjimatkan harta benda kita. Tapi waktu Ramadan itulah yang paling hebat. Paling hebat Allah uji kita dengan mewahnya makanan. Bukan di rumah saja, tapi hebat di masjid ataupun di surau. Melambak-lambak makanan, terbuang, terbiar ataupun basi, busuk dan membazir saja. Walhal sepatutnya boleh dirancang, boleh di manage elok-elok. Jangan sampai membazir.
Tapi kerana terlampau ikutkan walhal Ramadan, sepatutnya kita boleh kawal hawa nafsu. Kita boleh kawal waktu subuh sampai waktu imsak sampai waktu maghrib. Kita boleh kawal nafsu kita makan. Bila masuk saja waktu maghrib, kadang-kadang tak dan maghrib, memang hebat. Memang hebat pembaziran berlaku. Tu kadang-kadang kita tak perasan. Kadang-kadang tak perasan. Melambat-lambat makanan terbazir. Ni maknanya tak makan yang berlebihan atau menggunakan harta berlebihan. Kadang-kadang kita mewah dengan kereta, dengan rumah, dengan macam-macam bermewah-mewahan. Kita tahu ada yang memerlukan di luar sana, kita tak bantu. Dalam Al-Quran disebutkan tentang larangan penggunaan harta anak yatim secara berlebih-lebihan hingga harta itu habis sebelum anak yatim tersebut mencapai usia dewasa. Allah berfirman dengan maksud surah An-Nisa ayat nombor 6, wabtalul yatama hatta iza balagun nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum wala ta'kuluha israfa wa bidaran an yakbaru wa man kana ghaniyan falyasta'fif wa man kana fakiran falyakul bil ma'ruf fa iza dafa'tum ilaihim amwalahum fa ashhidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Sadaqallahul azim. Surah An-Nisa ayat nombor 6. Artinya, dan ujilah anak yatim itu sampai mereka cukup umur untuk kahwin. Kemudian jika menurut pendapatmu mereka telah cerdas, yakni pandai memelihara harta, maka serahkanlah kepada mereka harta-harta mereka. Dan janganlah kamu makan harta anak yatim lebih daripada batas kepatutan. Dan janganlah kamu tergesa-gesa membelanjakannya sebelum mereka dewasa. Barang siapa yakni di antara pemelihara itu mampu, maka hendaklah ia menahan diri dari memakan harta anak yatim itu. Dan barang siapa miskin, maka bolehlah ia makan harta itu kerana menurut yang patut. Kemudian apabila kamu menyerahkan harta kepada mereka, maka hendaklah kamu adakan saksi-saksi, yakni tentang penyerahan itu bagi mereka. Dan cukuplah Allah sebagai pengawas atas persaksian itu. Ni maksudnya kita ni kadang-kadang diuji untuk jaga anak yatim. Kadang-kadang kita tak ikut, tak jadualkan, tak schedulekan, tak uruskan sebenar-benarnya. Tak uruskan sebenar-benarnya menguruskan harta anak yatim, walaupun harta tu kerabat kita sendiri. Kadang-kadang ada yang mengikut hawa nafsu, mengambil kesempatan, mengambil portion daripada harta anak yatim. Itu jawab dengan lidah yang fasih. Ini dinasihatkan kita, surah An-Nisa ayat 6, jangan kita makan harta anak yatim lebih daripada batas kepatutannya yang sepatutnya. Jangan tergesa-gesa membelanjakan. Dengan keadaan semasa pula sekarang pun sama juga. Maksud dia ada portion pada bab berpoya-poya dengan harta. Ayat ini cukup jelas menerangkan kepada kita makna berpoya-poya merupakan tindakan yang keliru jika harta yang dimiliki oleh anak yatim yang sebenarnya dapat membiayai hidupnya sampai dewasa, tetapi dihabiskan sebelum ia remaja. Dibelanjakan, bukan sepatutnya. Sepatutnya jadualkan sampai dia dewasa dan boleh disimpan lagi untuk saving untuk masa depan dia. Tapi kadang-kadang perangai pelahap, perangai tamak ataupun perangai ikut hawa nafsu yang menjaga tu berlebih-lebih untuk menghabiskannya. Demikian juga maknanya jika kita membawa kepada diri kita sendiri dan kita tentunya lebih tahu tentang hakikat kebenaran
Kebenaran yang sebenarnya terjadi pada diri kita merupakan tindakan yang keliru. Jika gaji yang kita terima setiap bulan yang sebenarnya cukup untuk semua kebaikan untuk akhir bulan, akan tetapi kita telah menghabiskannya pada minggu pertama dengan makanan yang bermacam ragam, minuman yang beraneka rasa, kesenangan kesana kemari tanpa tujuan pasti, berbagai pembelian yang tidak penting dan manfaatnya juga sedikit. Ni cerita zaman sekarang. Bila ada bab gaji, bila ada bab keuntungan, kita tidak guna pada benda yang manfaat. Tidak langsung menyimpan, tidak langsung bab saving dan macam-macam. Beli yang tidak, beli yang membazirkan. Ni pun dipanggil bab pembaziran yang hebat. Jadi berfoya-foya adalah tindakan yang keliru dalam menggunakan atau mengeluarkan harta. Kekeliruan itu disebabkan kerana mengikut hawa nafsu hingga lupa pertimbangan akal yang bijaksana. Sudah dimaklumi kehendak hawa nafsu yang kita miliki adalah ingin berbelanja sebanyak-banyaknya. Ingin apa saja yang dihendakinya sebanyak-banyaknya. Itulah tabiat hawa nafsu. Itulah hakikat asli hawa nafsu. Maka tanpa bimbingan akal yang bijaksana, tentu kita akan salah menggunakan harta. Akhirnya terperangkaplah kita ke dalam berfoya-foya. Pasal dia sendiri tak faham, dia sendiri buat tak faham, dia sendiri keliru manage atau menguruskan harta dia. Jika kita ketika memiliki harta itu kita berfoya-foya, maka apa yang akan dimakan ketika harta tidak lagi dimiliki? Pasti ketika itu akan merana. Di dunia ini kita tidak selamanya memiliki harta. Ada kalanya Allah menguji kita dengan kemiskinan dan kemelaratan. Seperti kata orang cerdik pandai, hidup di dunia ini bagaikan roda, sekali di atas, sekali ke bawah. Dan air di laut pun ada pasang surutnya. Sunnatullah diibaratkan sebagai bab miskin ataupun kaya, ibarat sebagai hidup ibaratkan sebagai roda. Sekejap di atas, sekejap di bawah, ataupun air laut, sekejap pasang, sekejap dia surut. Maka terjawablah berbagai mengapa perfoya-foya itu dapat membuat kita menjadi merana. Sesuai dengan pesanan orang tua-tua, berkhidmatlah ketika ada. Jika harta sudah tidak ada lagi, maka apa yang akan dihematkan? Mengapa merana? Kerana ketika itu akan muncul penyesalan terhadap apa yang telah dilakukan. Tetapi penyesalan ketika itu tiada gunanya. Jadi berfoya-foya adalah tindakan salah kerana mengikuti hawa nafsu. Itulah sebabnya mengapa orang yang berfoya-foya dalam Al-Quran disebut sebagai saudara syaitan. Kerana syaitan adalah makhluk yang hanya mengikuti hawa nafsu dan enggan mengikuti petunjuk. Allah berfirman, wa atizal qurban haqqahu wal miskina wabsabili wala tubazzir tabzira innal mubazziri nakanu ikhwana syayatin wa kana syaitanu lirabbih kafura. Surah Al-Isra ayat 26. Artinya, berikanlah kepada keluarga-keluarga yang dekat akan haknya, kepada orang miskin dan orang yang dalam perjalanan. Janganlah kamu menghambur-hamburkan hartamu secara boros. Sesungguhnya pemboros-pemboros itu adalah saudara-saudara syaitan. Dan syaitan itu adalah sangat ingkar kepada Tuhannya. Surah Al-Isra yang menasihatkan kita, yang memerintahkan kita, berilah bantuan, berilah
harta yang kita ada kepada keluarga-keluarga yang dekat yang diiktiraf haknya ataupun boleh diterima haknya. Maksudnya dia sepatutnya dapat bantuan. Juga pada orang miskin dan juga orang yang dalam musafir, dalam perjalanan. Jangan kita menghambur-hamburkan harta kita secara boros. Itu jangan menunjuk perbelanjaan kita dengan cara yang hebat. Boros. Pasal apa? Dalam ayat ini, orang yang boros itu dipanggil saudara-saudara syaitan. Adalah dengan adanya syaitan. Syaitan siapa? Syaitan yang sangat ingkar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Isra ayat 26-27. Tindakan tepat dalam menggunakan harta adalah pola hidup sederhana. Cara hidup sederhana. Pola hidup sederhana adalah lawan bagi berpoya-poya. Makna pola hidup sederhana itu dijelaskan Allah melalui firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsudha kullal basti wa fataq'uda maluman mahsura. Sadaqallahul azim. Surah Al-Isra ayat nombor 29. Maksudnya, janganlah kamu jadikan tanganmu terbelenggu pada lehermu, dan janganlah kamu terlalu mengulurkannya, kerana itu kamu menjadi tercela dan menyesal. Al-Isra ayat 29. Maksudnya, Imam Ibn Katsir menyebutkan dalam tafsirnya, janganlah kamu jadikan tanganmu terbelenggu pada lehermu. Maknanya, janganlah kamu kikir hingga tidak mahu memberilah sesuatu pun kepada orang lain. Janganlah kamu selalu mengulurkan, maknanya janganlah kamu berpoya-poya sehingga memberi di luar batas kemampuan, hingga yang kamu keluarkan lebih banyak daripada yang masuk kepadamu, hingga kamu menjadi tercela dan menyesal. Ni maksudnya, jangan kita dekut, jangan kita kikir, jangan kita bakhil. Kemudian dipesankan satu lagi, jangan kita berpoya-poya menggunakan harta benda kita, sampai di luar kemampuan kita, sampai dia merugikan, akhirnya ujung dia menyesal tak sudah. Tu antara sunnatullah yang kita dalami malam ni. Apa yang perlu kita ambil sikap ataupun tindakan sunnatullah berpoya-poya ini? Pertama, jauhi sikap berpoya-poya kerana Allah tidak menyukai orang yang berpoya-poya. Kita diminta, sesungguhnya harta itu adalah pemberian Allah. Harta juga sebagai ujian di tangan manusia. Allah berfirman, artinya, dialah yang menjadi kebun-kebun berjunjung dan tidak berjunjung, pohon kurma, tanam-tanaman dan bermacam buahnya, zaitun dan delima yang serupa bentuk dan warnanya, tidak sama rasanya, makanlah dari buahnya yang bermacam-macam itu. Dan bila berbuah, dan tunaikanlah haknya di hari memetik hasilnya dengan dikeluarkan zakatnya. Janganlah kamu berlebih-lebihan, sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berlebih-lebihan. Surah Al-An'am ayat 141. Dipesankan kita, jangan kita berpoya-poya, jauhi sikap berpoya-poya. Allah tidak menyukai orang yang suka berpoya-poya. Dalam ayat yang lain, hai anak Adam, pakailah pakaianmu yang indah di setiap masuki masjid. Makan dan minumlah, dan janganlah berlebih-lebihan. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berlebih-lebihan. Surah Al-A'raf ayat 31 pun mengingatkan kita, jangan kita membazir, jangan kita berseronok sangat dengan harta kita. Itu tindakan yang pertama. Tindakan yang kedua, berdoalah kepada Allah agar dijauhi dari sifat berpoya-poya. Allah berfirman, wa ma kana qaulahum illa an qalu rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana
fi amrina wasabbid aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Sadaqallahul azim. Artinya, tidak ada doa mereka selain ucapan ya Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami dan tindakan-tindakan kami yang berlebih-lebihan dalam urusan kami. Tetapkanlah pendirian kami dan tolonglah kami terhadap kaum yang kafir. Surah Al-Imran ayat 147. Demikianlah perbahasan tentang bab berlebih-lebihan ataupun dipanggil bahasa berpoya-poya dalam menggunakan harta. Kesudahannya adalah merana dan sesal dan terseksa. Mudah-mudahan perbahasan ini dapat meringankan, memperingatkan kita hingga terpelihara dari kesusahan yang diakibatkan oleh sifat poya-poya kita ataupun berlebih-lebihan. InsyaAllah malam ni kita berhenti. Kita akan sambung esok pagi lepas waktu subuh, lepas Quran time. Kita sambung tajuk Sunnatullah yang ke-29. Siapa yang taat pasti akan selamat, insyaAllah. Ya. Tajuk yang ke-29 iaitu siapa yang taat pasti selamat. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Iya kan. Surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawil a'marana wasahi ajsadana wa nawwir qulubana wasabbid imanana wa ahsin a'malana wasi' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anish syarri bina waqtiha wajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa la hadika wa hadika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya abu bi dzambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta tawassalna bi jabaruk wa tasamna malakul khallazi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minan nar min syarril kufar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wa rasul mu'minin. Allahumma ghnina bi halalin haramik wa bi siwak bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallah syadidil arkan, subhana ma yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushaghiluhu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannan mannan, subhanallahil musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah la yasuqu Allah. Bismillahi masyaallah la yasrifu suwa ilallah. Bismillahi masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masyaallah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillahi masyaallah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahillazi la yadurru ma asmi sya'un fil ardi wa la bis sama wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazjaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizum binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa la ahdika wa ahdika mastata'tu wa a'udzubika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah ribuan terima kasih pada surau
Kementerian Kerja Raya Surau KKR. Jumpa insyaAllah, mudah-mudahan bulan depan kita dapat offline. Mudah-mudahan, mohon kita berdoa sama-sama insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli